Ha? Oh. Unsay problema nga nung magparamdam gihapon ka? Ayaw ko ing nang gabasol ka karong wala na tang duha. Nagkainom-dum ka nga imo kong giit sa puwera. Sa atubangan sa amiga mong hubag kayong mata. Dako kayong mata budlat. If you only know kadtong kaagi ko pagbuwag ni mo nako. Pila ka buwan giantos ko malimtan lang ang dagway mo. Nakainom-dum ka dito sa pantalan sa mereda. Naglambing-lambing ka sa imong crush nga murag na og baka. Hubag pagyog mata budlat.